mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kuno kulikonse kumene muli mutsiku lero programu yakuza Baibulo langa imene amakupatsani ndalilongwe School of Biblical Studies imene ili kumitundu kulilongwe. Ndipo mutsiku lero programu yakuza Baibulo langa mukhala ndi mbale wanu mwa Ambuye Daniel nje Pancras. Choncho tikhale limodzi programu imeneyi kuti tikaphunzire zozama kuchokera mu mawu a Mulungu. Kwa amene programu yakuza Baibulo langa amene timetserera bwino ndikhupa kunena kuti tili kudziwa kunena kuti mutsiku lero tifuna tiphunzire chani makamaka pamene tinasiyira mu programu imene yangotha kumene pamene tinaphunzira makamaka zinthu zambiri kuchokera mu buku la Hebeli limene tinaona kunena kuti mulembi wa buku la Hebeli ankalilemba makamaka pakufuna kwakumbutsa kapena kwalimbikitsa Akhristu amene ndithu nena kuti sakuyenanso kukhala munthu achilamulo pakuzindikira kunena kuti Yesu Khristu kapena chipangano chatsopano chili chopambana kuposa chipangano chakale. Choncho timaona kuti mu chapter 1 makamaka adafotokozera ndithu kuti Yesu Khristu alopambana angelo pakuzindikira kuti iwowa amakhulupirira angelo komanso mu verse yake ndithu amene anafotokozera nthawi zitatu za Baibulo kwaonetsera kuti mu masiku athu ano Mulungu akulankhula nafe bwanji pamene tinaonanso kuti ndine Mulungu akulankhula nafe kudzera mwa mwana wake amene anamuyika kukhala olowa mnyumba. Ndipo tikamaona mu chapter 2 tinaona kuti adafotokozeranso kwambiri makamaka zokhudzana ndi kunena kuti zokhudzana ndi kusamalira chipulumutso chimene tinachilandira kale munthu amene adabatizidwa ija mu mavesi ambiri maka verse 1 lekeza verse 4 anafotokoza zimenezo kuyambira mu verse yake 5 kulekeza mu verse yake 18 makamaka adafotokoza ndithu kuti Yesu Khristu anachepetsedwa pano pa dziko lapansi kuposa angelo, anachepetsedwa ndithu kuposa angelo. Ndipo mu chapter 3 anafotokozeranso kwambiri zokhudzana ndi kunena kuti Yesu Khristu alopambana Mose pakuzindikira anthu amene amakhulupirira kwambiri za Mose anawawuzanso ndithu kuti Yesu Khristu alopambana Mose amene mumamukhulupirira. Ndipo tikamaona mu chapter 4 anawafotokozera ndithu kuti Yesu Khristu alopambana Yoswa amene amakhulupirira kunena kuti ndi amene anawalowetsa mu dziko la malonjezano, dziko la Kenani. Ndipo tikamaona mu chapter 5 anawafotokozera makamaka zokhudzana ndi unsembe amene umakhalira kale ndipo adawadandauliraso ndi kusakula mu moyo wa Chikhristu kuyambira mu verse yake 12 ija kulekeza mu verse yake ya 14. Ndipo mu verse yake 16 mavesi yake oyambira timaona kuti anangopitiriza zimene analekeza mu chapter 5 mavesi yake omaliza ndipo anakamba ndithu kunena kuti Akhristu amenewa akuyenera kuti akule koma mu chiphunzitso tsono. Ndipo tikamaona mu verse yake 7 anafotokoza makamaka zokhudzana ndi unsembe kuti unsembe kale umenda bwanji nangano mu masiku ano kuyenda bwanji amene tinaphunzira ndithu kunena kuti inu ndine tonse Akhristu lero tili ansembe. Zimenezo zimene anawuza makamaka mu chapter 7. Ndipo tikamaona mu chapter 8 ankangosonyeza kunena kuti chipangano chakale mu masiku athu ano sichikuyenera kugwira ntchito ndipo adafotokozanso kwambiri makamaka zokhudzana ndi kupambana kwa chipangano chatsopano. Ndipo mu chapter 9 anafotokoza mmene chihema chimakhalira komanso mmene ansembe ogwira ntchito mu chihemamu amapanga asadakalowe mu chihema menemu ndipo kuti amalowa ndithu kamodzi pachaka malo opatulika. Ndipo timaona mu chapter 10 anangofotokoza ndithu kunena kuti zambiri zowauza kunena kuti mwazi wa nkhosa zamphongo kapena mbuzi zamphongo zimene anthu amapereka munthu ameneyo unalibe kuthekera kochotsa machimo, zimasokera ndithu munthu wopanda uchimo kubwera pa dziko lapansi ndi kudzatifera ndiye Yesu Khristu. Ndipo timaona kuti mu chapter 11 anafotokoza wakulukulu makamaka zokhudzana ndi chikhulupiriro kuti kodi chikhulupiriro ndi chani, chapter 11 verse yake 1 komanso ndikuperekanso zitsanzo za anthu amene anapambana pano pa dziko lapansi pamene adakhala ndi chikhulupiriro pa Mulungu. Ndipo titachoka pamenepo tinakaonanso mu chapter 13 makamaka kuti kwakulukulu adangodzaza ndi malangizo mu chapter 13 pamene amalangiza kuti chikondi cha abale chikhalebe, asewale kuchereza alendo, ndipo adzikumbukira anthu ansinga, ndipo ukwati kuyenera kuchitidwa ulemu komanso amawuza kuti adzimvera komanso kuthandiza atsogoleri awo. Ndipo anawuzanso ndithu kuti sakuyenera kuti adziyenda kapena adzingotengedwa ndi mphepo za ziphunzitso za mitundu. Zimenezo ndi zina mwa zimene buku la Hebeli lidalemba zimene tinaziphunzira mu programu yangu atha kumene ija. Ndipo mu tsiku lero fonso tikapitirize kuphunzira mawu a Mulungu kuchokera mu buku la Yakobo. Tikamaona buku la Yakobo ndi buku limene lima chapter zokwana 5
ndipo mulembo wa bukuli tikamaona ali masonyeza kunena kuti mulembo wa bukuli ndiye Yakobo mwini. Tikamaona m'buku la Yakobo chapter 1 pamene anafotokoza ndithu kuti Yakobo kapolo wa Mulungu, kapolo wa Mulungu ndi wa Ambuye Yesu Khristu, ndipo akuti amalembera ndithu kwa mafuko 12 amchibalaliko ndi kumapatsa moni. Mafuko a 12 amchibalaliko amenewa akungotanthauza Aisraeli amchipangano chatsopano amene ndiwo akhristu tsopano. Choncho timaona unena kuti amalembera makamaka Ayuda amene anabalika mayiko osiyanasiyana, komanso amalembera pofuna kuwaongolera kapena kupereka malangizo za pamoyo wawo wa Chikhristu, komanso pamene akukhala mmodzi ndi tsiku kuti Chikhristu chawo chikuyenera chikhale motani. Ndipo pakuzindikira kuti buku limeneli limapereka malangizo kwa Khristu amene kuti moyo wawo wa Chikhristu akuyenera akhale motani, limafika pano kuti limadzuka kuti ndi buku la miyambo la chipangano chatsopano, chifukwa kuti yani linadzala ndi malangizo amene munthu umene akuyenera kukhalira pamoyo wa Chikhristu. Ndi buku lopatsa chidwi lofunika lina kuti ndine ndidziwerenga kuti dzimvetsa bwino kuti mu buku menemu Mulungu amafuna kulankhula nafenji. Tiyeni tikakhale ndi chidwi pamene tikufuna tikapitize kuphunzira buku limeneli, pamene tikaone kuyambira mu chapter yake cha namba 1. Chapter 1 cha buku limeneli la Yakobo, makamaka tikamaona mu verse yake 1 anangozifotokoza yekha ndithu kuti Yakoboyo ndiye mulembi wa bukuli, ndipo akudzifotokoza ndi iyeyo ali kapolo wa Mulungu ndi wa Ambuye wathu Yesu Khristu, ndipo ali kufotokozanso kuti amalembera kwa Khristu amchibalaliko ndiwo makamaka mafuko 12, ndipo monga tafotokoza kale pamene paja kuti amenewa ndiwo Israeli watsopano wa mchipangano chatsopano ndiwo akhristu. Ndipo kuyambira mu verse yake ya 2 kulekeza mu verse yake 8 mulembiyu anafotokoza makamaka zokhudzana ndi ubwino wa mayesero, kuti mayesero pa munthu ali ndi ubwino wotani. Tikamona mu verse yake 2 ndi verse yake 3 anafotokoza kunena kuti muchiyese chimwemwe chokha abale anga mmene mukagwa m'mayesero a mitundumitundu, pozindikira kuti chiyesedwe cha chikhulupiriro chanu chichita chipiliro. Chinthu choyamba mu verse yake 2 ndi 3 awauza nena kuti pamene niyo muyesedwa, akuti mukayesedwa tsono chofunika ndi chani? Muchiyese chimwemwe. Zinthu mwina zimene ndithobalalika nazo, pamene ndayesedwa ndichitenge kuti chimenechi ndi chimwemwe, ndikasangalale pamene ndayesedwa. Akuti tsono chifukwa chotani? Akuti ifonena kuti pamene nuyo pozindikira kuti pamene muyesedwa chikhulupiriro chanu, akuti chikhulupiriro chathu chimachita chani kodi? Chimachita chipiliro. Timakhala tikukhwimitsa mu moyo wathu wa chani kodi? Wa Chikhristu tsono. Ndiye kuti chifukwa chake akawazana kuti chani? Mukayesedwa makhala osangalala, machita chimwemwe. Chifukwa chani? Timakhala tikukhwimitsa moyo wathu wa Chikhristu kapena tikulimbitsa chikhulupiriro chathu pandani kodi? Pa Mulungu. Makamaka pamene tayesedwa ndi kupambana pa mayesero. Zimenezo ndi zimafuna kuwaphunzitsa makamaka mu machapter makamaka kuyambira chapter 1 verse yake 2 kulekeza mu verse yake ya 8. Ndipo tikamona verse yake ya 9 ndi 10 makamaka adafotokozera zokhudzana ndi osauka komanso ndi olemera kuti akuyenera kukhala motani, pamene anagwiritsa ntchito mawu kuti oluluka, pamene ankafotokoza za osauka mu machapter amenewa. Tikamaonanso kuchokera mu verse yake ya 11 kukaleza mu verse yake 18 anapitiliza makamaka ndi kukambabe zokhudzana ndi mayesero, kuti kodi mayesero akuyenera akhale motani nanga ndi chani. Verse yake ya 12 kukalekeza 15 tiwerenga pamene analembapo kunena kuti wodala munthu wakupilira poyesedwa, pakuti pamene avomerezeka adzalandira korona wa moyo amene Ambuye adalonjeza iwo akunkonda iye. Verse 13 munthu poyesedwa asanena ndiyesedwa ndi Mulungu, pakuti Mulungu sakhoza kuyesedwa ndi zoyipa, ndipo iye mwini sayesa munthu. Koma munthu aliyense ayesedwa pamene chilakolako cha iye mwini chinkokera ndi kunyenga, pamenepo chilako lako chitayima chibala uchimo, ndipo uchimo ukakula msinkhu ubala imfa. Alikufotokoza ndithu pamene papo kunena kuti kuyambira mu verse yake ya 15 pamene akunena ya 12 pamene akufotokoza kunena kuti wodala ndi munthu aliyense amene wakutani kodi? Amene wakupilira poyesedwa, pakuti pamene iyeyo akapilira pakuyesedwa akuti amavomerezedwa kapena amayesedwa olungama, ndipo akayesedwa olungama adzalandira korona wa moyo amene Mulungu adalonjeza kwa munthu aliyense wakukonda iye. Inonso ndine amene tokhala mu moyo wa Chikhristu, tiyeni pamene tikumana ndi mayesero tizikhala opilira m'mayesero. Ndipo alikufotokoza ndithu makamaka za mphotho imene Mulungu adzapereke kwa anthu onse amene akhala opilira m'mayesero kuti ndiyo korona wa moyo, kungosonyeza chipambano. Ndipo alikufotokoza ndithu mu verse yake 13 ndi 14 kunena kuti munthu aliyense asanene kunena kuti amayesedwa ndi ndani kodi? Amayesedwa ndi Mulungu, chifukwa Mulungu sayesa munthu.
ndipo zimene zimene malemba apa akufotokoza. Ndipo tikamona mu verse yake 15 malemba akufotokoza ndithu kunena kuti kuyambira 14 ndi 15 akufotokoza ndithu kunena kuti munthu aliyense amayesedwa pamene chilakolako cha iye mwini chitani chinkokera ndi kunyenga. Ndipo akunena kuti pamenepo chilakolako chikayima, chilakolako makamaka chikayima kuti chimabala uchimo, ndipo uchimo ukakula msinkhu umabala imfa. Chilakolako chakula msinkhu chakabala chani chakabala uchimo, ndipo akuti uchimo ukakula umakabala chani umakabala imfa. Zimene zoti munthu chamakatani amakakafa kuthupi komanso chingakhale ku uzimu. Zimene mulembo buku la Yakobo anafotokoza. Koma chingakhala anafotokozera choncho Akhristu adawalangizanso za zinthu zofunikira kwambiri pamene munthu ukuyesedwa. Pali zinthu zina zimene munthu umafunika kuzidziwa kunena kuti pamene ineyo ndagwa m'mayesero kapena pamene ine ndikukhala mu moyo wa Chikhristu ndikakhala ndi anthu amene mwina akhaza kundipanga zinthu zofuna kundiyesa ndikuyenera kunena kuti ndipange zotani. Mu verse yake 19 ndi 20 idafotokoza za zinthu zimene munthu ukuyenera kuti ukhale nazo ncholinga chonena kuti ukapambane mayesero. Adafotokoza kunena kuti mudziwa abale anga okondedwa kuti munthu aliyense akhale wotchera khutu, wodekha polankhula, wodekha pakupsa mtima. Zinthu zitatu zimene mulemba adazinena makamaka pamenepa adazifotokoza kunena kuti munthu aliyense pano pamene akhala pano pa dziko lapansi chofunikira nchani choyambirira akhale wotchera khutu, akhale wotchera khutu. Chinthu chachiwiri akuti munthu ukhale wodekha potani, wodekha polankhula. Chinthu chachitatu akuti ukhale wodekha pakupsa mtima. Zinthu izizi zikakhala mwa munthu zimampangitsa munthu kumapirira mayesero. Chifukwa kuti chani anthu akamakulankhulira zambiri iwe mapezano romangotani kumangokhala komanso umakhala wodekha pa kulankhula. Monga so mujemere mwana m'buku la Miyambo chapter 15 mu verse yake 1 malemba ndithu nena kuti mayankhidwe ofatsa abweza mkwiyo koma mayankhidwe owawa amaputa chani kodi amaputa msunamo. Choncho mmene ndine tikukhala pamoyo wa Chikhristu tikuyenera tizimvetsa ndi kumazindikira zinthu zimenezi zimene mawu a Mulungu amanena. Ndipo tikamona mu verse yake 20-27 anafotokozapo ndithu nena kuti anthu tikuyenera kuti tikhale akuchita mawu, tizichita zimene mawu a Mulungu amanena. Chifukwa chani? Kumbukira tikamona m'buku la Mateyu chapter 7 verse yake 21 pamene Yesu Khristu ananena kunena kuti siyense wakunena kwa ine ambuye ambuye amene adzalowa ufumu wakuti ufumu wakumwamba, koma yekhayo wakuchita chifuniro cha Atate wanga wakumwamba. Ndiye kuti kungomva mawu osachita zimene mawu a Mulungu amanena sitingakakhoze kukapulumutsidwa. Koma chofunika ndi chani? Pamene tamva mawu tizichita zimene mawu a Mulungu amanena, njolinga yonena kuti Mulungu akadzabwera kumwamba inu ndi ine adzatirani kodi adzatipulumutse. Zimene malemba amaphunzitsa kuchokera mu buku lopatulika ili Baibulo. Choncho timenene kuti zikhala anthu akuchita mawu. Ndipo tikamaona chinthu chinanso chimene adakamaliza nacho mu verse yake 1 anafotokoza ndithu za makamaka mapembedzedwe oyera ndi osadetsa pamaso pa Mulungu kunena kuti ndikucheza ndi akazi amasiye komanso ana amasiye mchisautso chawo. Mwachidule kuthandiza anthu osowa. Zimenezi ndi zimene anafotokoza ndithu zimene Mkhristu kapena mpingo kaya banja limene lizichita pakuthandiza anthu osowa. Tiyeni tikonene mu chapter 2 kuti anafotokozapo zotani makamaka zimene ino ndi ndingapindulemo. Tikamaona chapter 2 cha buku limeneli cha buku la Yakobo kuyambira mu verse yake 1 kulekeza mu verse yake 13 anangofotokoza ndithu nena kuti Akhristu sakuyenera kunena kuti adzichita tsankho. Sakuyenera kuti adzichita tsankho. Makamaka tsankho limeneli limabwera pakati pa anthu amene ndi osauka komanso anthu olemera. Anthu sewa ali muchani ali mu mpingo. Ndipo peza kunena kuti anthu kapena atsogoleri akumakondera mbali imodzi ya anthu amene ndorani ndolemera, ndipo anthu osauka akumarani sakumasamalira motenga ndi mmene akuyenera kukhalira. Mwina ikafika nthawi yoti pa yokhala mwina kuti tikhale pasi upeza kunena kuti akatenga mpando umene ndi wabwino akapasa munthu orani munthu olemera. Inu khalani ape fere muli ndi chani chifukwa anthu aja ndi chani andi ndrama. Akantenga munthu amene alibe ndrama akankhazika pasi. Zimene zinso ndi zimene mulembi makamaka mu chapter imene namba 2 adalimbana nazo kwambiri kwalimbikitsa Akhristu amenewa. Tikamona mu chapter 2 mu verse yake ya makamaka 9 ukalekeza 11 anawoza kunena kuti koma ngati musamala maonekedwe muchita uchimo ndipo mutsutsidwa ndi chilamulo monga olakwa. Pakuti amene aliyense angasunge malamulo onse koma akakhumudwa palimodzi iyeyo wachimwira onse. Pakuti iye wakuti usachite chigololo anatinso usaphe, ndipo ukapanda kuchita chigololo koma ukupha wakhala wochimwira lamulo. Mawu akunena kuti lamulo amene akupezeka apa ndi amene akukapezeka mu buku la
lomwe la Yakobo chapter 1 mu verse yake 25 limene likunena kuti lamulo la ngwiro, lamulo la Mbuye wathu Yesu Khristu. Pamene akufuna nthawi zonena kuti mu verse yake nena akamba ndonena kuti verse 9 kunena kuti koma ngati musamala maonekedwe muchita uchimo. Mu mpingo nthawi imeneyonso anthu ankasamala za maonekedwe a anthu. Awa ndi ndrama, awa ndrama alibe. Choncho anafuza kuti ngati mumasamala zimenezi mukhala ochimwira chani kodi? Ochimwira lamulo. Kumbukirani nena kuti ndi Mulungu yemwe amene anena kuti usaphe komanso salani usachite chigololo. Ndipo iwe kangoti wapha koma sunachite chigololo umakhala ochimwira chani? Ochimwira malamulo onse. Chifukwa chonena kuti chani? Malamulo onsewa akuchoka kwa mmodzi ndiye Mulungu. Zimenezi zimene akhristu anzathu ankalimbikitsa makamaka zimene seno ine tikuyena tikadziona kuti tchimo pamaso pa Mulungu silimatani? Silimachepa. Tisamadelere machimo. Mtundinolonso tchimo mmene Khristu amachita Mulungu akamulanga nawo. Osamaputsa machimo noti nanga kubako anga kuti neyo ndapha. Osewo machimo pamaso pa Mulungu. Kuba kaya kupha kaya wangoganiza zoyipa kuganizira anzako limenelonso ndi tchimo pamaso pa ndani kodi? Pamaso pa Mulungu. Ndiye Mulungu akatilanga chifukwa cha zinthu ngati zimenezo. Ndipo tikamaona mu verse yake ya 12 kulekeza 26 ya chapter imene cha namba 2 cha buku la Yakobo anafotokoza makamaka zokhudzana ndi chikhulupiriro chopanda ntchito ndi chakufa. Chikhulupiriro chopanda ntchito ndi chakufa. Tiyeni tikaonene mu verse yake ya 14, 16 komanso 26 kunena kuti mlembi ameneyu analembapo zotani. Mu verse yake 14 anawuza kunena kuti chipindulo chake nchiyani abale anga? Munthu akanena ndili nacho chikhulupiriro koma alibe ntchito, kodi chikhulupirirocho chikhoza kumpulumutsa? Makamaka kwafusanso nena kuti kodi chipindulo chake kapena phindu lake ndi lotani pamene munthu adzingonena kuti ndili nacho chikhulupiriro koma iyeyo sakuchita ntchito za chikhulupirirocho. Ndali kufunsa kunena kuti kodi chikhulupirirocho chikhoza kumpulumutsa? Funso loyamba limene wapereka. Tiyeni tione mu verse yake 17 pamene akwazo nena kuti momwemonso chikhulupiriro chikapanda kukhala nacho ntchito chikhala chakufa mkati mwakemo. Akuti chomwecho chikhulupiriro chikapanda kukhala nazo ntchito chimakhala chikhulupiriro chotani kodi? Chakufa mkati mwakemo. Ndipo mu verse yake 26 akunena kuti pakuti monga thupi lopanda mzimu lili lakufa, koteronso chikhulupiriro chopanda ntchito chili chakufa. Monga mmene thupi lopanda mzimu lili lakufa, akutinso chikhulupiriro chopanda ntchito chimakhala kuti chani? Ndi chakufa. Ali kungofuna nthawi zonena kuti chani? Pamene tili ndi chikhulupiriro kwa Mulungu limene tidzilani kuti tidzichita. Pali zinthu zina zimene kwa Mulungu zimafunika kunena kuti ife tichitepo kanthu niyonge kuti tikapeze chani kodi? Tikapeze chipulumutso. Talingalirani tikamona mu buku la Marko chapter 16 mu verse 16 pamene anemba kunena kuti amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa koma amene sakhulupirira adzalangidwa. Ndiye munthu angokhala kunena kuti iweyo makhulupirira kunena kuti Yesu Khristu ndi pulumutso dziko lapansi koma iweyo sudachite ntchito ya chikhulupiriro chakocho makamaka kukabatizidwa ndi kumakhala mu mpingo wa Yesu Khristu. Kodi ukhoza kudzapulumutsidwa? Yankho ndi ayi. Chifukwa kuti chani? Uli ndi chikhulupiriro chabe koma sunachite ntchito za chikhulupiriro chakocho. Chimodzimodzinso ndi amene tikukhala pano pa dziko lapansi kungokhala ndi chikhulupiriro nkosakwanira ife kukapulumutsidwa koma tikufuna tidzionetsera ntchito za chikhulupiriro chathu. Chikhulupiriro chopanda ntchito ndi chakufa. Ndipo anthu ambiri mang'ono tikapulumuka ndi chikhulupiriro basi kulo mangokhulupirira kungokhulupirira Yesu Khristu mukapulumuka. Malemba zimenezo apa akutsutsa. Tizikhulupirira komanso tizichita ntchito. Zilipo zinthu zina zimene Yesu Khristu kapena Mulungu anazichita kale zimene zimafunika kuti inuyo ndi ineyo tichitepo kanthu. Ndilengenena kuti zinthu zimene zikazitani kodi? Tikazipeze. Talingalirani mwina nitakhala ku nyumba kunena kuti inuyo ndinu kholo. Mwana anthu ena aka anakuza nena kuti ku sukulu kufunika fees. Ndiye mwana uja anakuza nena kuti ku sukulu kufunika fees. Ndiye inuyo mungomuza nena kuti ukhicha bwino. Ku sukulu kufunika fees chofunika ndi chani? Udzandipeze mwina loweluka udzatenge ndrama ku shop kuti ndrama ukapereke mande ku sukulu. Ndiye mwana uja inuyo ndalama mwaipeza koma chimene chikutsalira ndi chani? Mwana achite ntchito yoyenda kuchoka ku nyumba ukakupezani ku shop kukatenga ndrama kuti ndrama adzakapereke mande ku chani? Mande ku sukulu ndilengera asakabwezedwe school fees. Ndiye kuti mwana amakhala kunena kuti ali nacho chikhulupiriro inde chonena kuti ndi zimene anene azimakolowa ndrama akanditani kodi? Akandipatsa. Koma chofunika ndi chani? Achite ntchito ya chikhulupiriro. Ntchito yorani? Ayende kuchokera ku nyumba akangotenga chinthucho basi ndiye pamene potani kodi wathandizika. Chimodzimodzinso pamene Yesu Khristu anachita kapena zimene Mulungu anachita makamaka potumiza Yesu Khristu. Anapanga zinthu zopambana zedi zimene tosefe timene tingomvera zimene Yesu Khristu akunena kuti tikatani kodi? Tikapulumutsidwe. Ndikuti tikamvetse bwino nena kuti chikhulupiriro chopanda ntchito ndi chakufa. Ndipo tikamaona makamaka kuchokera m'buku limene la Yakobo chapter 2 mulemba anafotokozako anthu angapo makamaka amene anapulumutsidwa kapena amene anapambana mu moyo wawo chifukwa cha chikhulupiriro. Tikamaona mu verse yake 21
chapter cha number 2 chimenechi anafotokoza makamaka zokhuzana ndi Abrahamu anapereka mwana wake sembe kwa Mulungu koma mwayani kodi mwachikhulupiriro, nkhani imene ipezeka m'buku la Genesis chapter 22. Ndipo mulembe adafotokozanso makamaka zokhuzana ndi Lahabiso adasunga malamulo, ndipo posunga malamulo adachita ntchito zachani kodi, ntchito zachikhulupiriro. Pamene azondi aja tikamona buku la Yoswa chapter 2 atumiza azondi aja, ndipo azondi aja atapita adakamuza zoyenera kuchita Lahabi kunena kuti tikadzabwera tutsone wenga tofuna todzapulumuke wenda banja pako anthu sewa akwenera adzakhale nyumbamo kwa muna amayi ako komanso ndi atate wako komanso ndi abale ako, komanso pa window pa kapena pa zenera apa muyenera mudzamanga kasalu kachani kodi, kasalu kaledi. Ndiye kuti anthu aja adamuza ndithu munthu chonena tikabwere feyo kuno kweli kwenu sitidzakulani nini sitidzakuonongani, koma chofunika ndi chani, pa chikhulupiriro chimene tapatsana inu ndi fechi chimene muli nacho pa fechi mukuyenera ko muchite ntchito tani, mungokhala m'nyumbamo iwe ndi abale ako mutseke, komanso pa window muikepo chani kodi, pa zenera mumangepo kasalu kaledi. Zimene akanapanda kutelo akanaonongeka, koma mwachikhulupiriro atachita zinthu zimene anawuzidwa anapezera natani kodi, anapulumutsidwa. Inunso ndine amene tikukhala pano pa dziko lapansi zilipo zinthu zambiri zimene kungokhulupirira kokha singakwanitse kukazipeza, zimafunika kunena kuti tichitepo kanthu makamaka pa nkhani imeneyi yokhudzana ndi chipulumutso. Zimene malemba kuchokera mu buku lopatulika amaphunzitsa. Tiye tikuonenso mu chapter 3 cha buku limeneli la Yakobo. Tikamaona chapter 3 cha buku limeneli la Yakobo makamaka kuyambira mu verse yake ya 1 kukalekeza mu verse yake 2-4 anangofotokozera makamaka zokhuzana ndi malankhulidwe pakati pawo. Adangofotokoza zambiri zokhuzana ndi malankhulidwe pakati pawo zokhuzana ndi lilime kwene roda akwenera adzilankhula motani. Chifukwa chake tikamawerenga mu verse yake 5, 10 komanso 11 ndi 12 tikapezamo zinthu izi. Chapter 3 verse 5 akunena kuti kotero lilimenso lili chiwalo chaching'ono ndipo lidzikuzira zazikulu. Taonani kamoto kang'ono kayatsa nkhuni zambiri. Akufotokoza ndithu nena kuti lilime ndi kachiwalo kakang'ono koma kamadzikuzira zinthu zingati, zinthu zambiri. Ndipo apereka chitsanzo nena kuti taonani kamoto kamene kamakhala kang'ono kamene kamatha kuyatsa nkhuni zambirimbiri. Kwaphunzitsa magazi nkhani imeneyi yokhudzana ndi lilime. Kusonyeza nena kuti mayankhulidwe ako akwenera adzilankhula koma momanga lilime kapena mogwira lilime. Verse yake ya 10 akunena kuti mochokera mkamwa momwemo mutuluka chiyamiko ndi temberero, abale anga izi sizenera kutero. Mu verse yake tenso akwazanena kuti pochokera mkamwa momwemo mutuluka chiyamiko komanso chani kodi, komanso temberero. Akuti zinthu zimene zipa mmoyo wa Chikhristu sizimenera kutero. Mkhristu amene adzingoyankhula zinthu zabwino zokhazokha, osati mkamwa mwake mudzitulukanso zinthu zoyipa. Verse yake 11 anawuza kunena kuti chani, kodi kasupe atulutsira pa una omwewo madzi okoma ndi owawa. Akufaniziranso tsopano akhristu kukhala kasupe. Ndakunena kuti kodi kasupe amatulutsira pa una omwewo madzi okoma komanso madzi owawa, zimene zosatheka. Pakakhala kuti palipena patuluka madzi owawa pamakhala ndi pena patuluka madzi owawa, pakakhala pena patuluka madzi okoma pakhala ndi penanso patuluka madzi ochani, madzi okoma. Chimodzimodzinso ife akhristu tikuyenera kunena kuti pokhala kunena kuti ife ndife akhristu tidziyankhula zinthu zabwino zokhazokha. Inuyo mmalankhula zotani? Mmalankhula zotani? Tiye tizilankhulani zinthu zabwino. Makamaka tikamalizanso ndi verse 12 mnakunena kuti kodi mkuyu ukhoza kubala azirona? Kodi mkuyu ukhoza kubala azirona kapena mwina azirona kubala mkuyu? Zinthu zonena kuti zotani ndizosatheka. Pokhala kunena kuti inuyo ndine akhristu tili pamoyo no ndife akhristu, tiye tizilankhulani zachikhristu tisamalankhule zachikunja kapena zakuthupi. Zimene amangofuna kutanthauza makamaka tikamona mu chapter imenechi, chapter cha number 3. Tikufunika ndi chani? Tiziganizira kaye makamaka tisanayambe kulankhula pamene ife tili akhristu. Kuti kodi zinthu zimene ndikulankhulazi ndilankhula dimuona mtima monga ineyo mkhristu. Kumbukirani zimene Yesu Khristu makamaka adalankhula tikamona mu buku la Mateyu chapter 12. Zimene zofunikanso limwina tikazimvetse bwino pa nkhani yokhudzana ndi kulankhula kumeneko. Chapter 12 mu verse yake ya 36 ndi 37. Verse 36 analemba kunena kuti ndipo ndinena kwa inu kuti mawu onse opanda pake amene anthu adzalankhula adzawawerengera mlandu wake tsiku la kuweruza. Pakuti udzayesedwa olungama ndi mawu ako ndipo ndi mawu ako omwe udzatsutsidwa. Apapa kunena kuti mawu onse amene munthu angalankhule opanda pake akuti Mulungu adzatani kodi adzanenera mlandu, ndipo akuti munthu adzayesedwa olungama ndi mawu ako ndipo ndi mawu ake omwe munthu adzantani mawuwo adzamutsutsa. Akungofuna zonena kuti chani? Pamene tili mu moyo wa Chikhristu tiyeni tidzionetsa ntchito zabwino, tidzipanga zinthu zabwino pamene tikukhala mu moyo uno mu moyo wa Chikhristu, tidzilankhula monga anthu anzeru.
zinthu zimene mulembi makamaka adafuna kufotokozako mu chapter imenechi cha namba 3. Pamene analibe kupitirira makamaka kuphunzitsa mu chapter imenechi cha namba 3, tikamaona kuyambira mu verse yake 13 kulekeza mu verse yake 18, anafotokoza makamaka zokhudzana ndi nzeru yochokera kumwamba ndi dziko lapansi. Ndipo timaona kuti adafotokoza kuti nzeru yochokera kumwamba imakhala nanga nzeru yochokera pa dziko lapansi imapanga zotani, zimene anakamaliza nacho mu chapter imenechi, chapter cha namba 3. Ndipo tikamaona mu chapter cha namba 4 kuyambira mu verse yake ya 1 kulekeza mu verse yake ya 6, anafotokoza ndithu kunena kuti kudzira mandira pakati pa abale kumayambitsa mkangano. Kudzira mandira pakati pa abale kumayambitsa mkangano, zimene anazilembanso makamaka mu verse yake 3 ndi 4, pamene adanena kuti mupempha ndipo simulandira, popeza mupempha koyipa, kuti mukachimwaze pochita zikumbutso zanu. Akazi achigololo inu, kodi simudziwa kuti ubwezi wa dziko lapansi uli udani ndi Mulungu? Potero iye amene afuna kukhala bwezi wa dziko lapansi adzika mdani wa Mulungu. Zimene zinso amalangiza Khristu nena kuti munthu kuchita ubwezi ndi dziko lapansi akuti umakhala mdani wa ndani, kodi mdani wa Mulungu. Choncho munthu kuyenera kudzisankhire wekha, ndipange ubwezi ndi dziko lapansi kuti ndikakhale mdani wa Mulungu, kapena ndipange ubwezi ndi Mulungu kuti ka dziko lapansi likandida koma na kwa Mulungu ekhayo ndikapeze chani, kodi ndikapeze moyo osatha. Zimene zinthu zimene mulembi makamaka amalankhula mu mavesi ake amenewa a 3 ndi 4, makamaka pamene tikamaona mu vesi yake 1-6 adakamba zinthu zambiri zokhudzana ndi Akhristu amenewa kuti kudzira mandira sizofunikira pa moyo wa Chikhristu. Ndipo tikamaona mu vesi yake 7 olekeza vesi yake 10 anafotokoza ndithu kunena kuti umunthu kapena kuchita zinthu mwa umunthu podziwa kuti ndiwe Mkhristu umakwanitsa ndithu kugonjetsa nazo dziko lapansi. Umakwanitsa kugonjetsa nazo dziko lapansi. Motani kodi? Pamene ukuchita za mwa Chikhristu sumapanga nawo ntchito zathupi, pa chifukwa chacho makhala kuti wagonjetsa dziko lapansi. Ndipo tikamaona kuyambira mu vesi yake 13 ndi 14 anafotokoza makamaka zokhudzana ndi anthu sakuyenera adzidzira mandira kapena azinenera zokhudzana ndi mawa mmene zilili. Tikamaona mu vesi yake 13 ananena kuti nanga tsono inu akunena lero kapena mawa tidzapita kulowa m'mudzi wakuti ndipo tidzakagonera ndi kutsatsa malonda ndi kupindula nawo. Inu amene simudziwa chimene chigwa mawa, moyo wanu lotani, pakuti muli utsi wakuonekera kanthawi ndi pamenepo ukanganuka. Makamakaso akufotokoza ndithu nena kuti timangonena kuti mali tidzapanga zakuti koma sitidziwa kuti mali mabala chani. Ndipo akufotokoza ndithu nena kuti moyo wathu uli ngati utsi umene umaonekera mukanthawi kochepa kanaka wakanganuka. Amafuna kutanthauza nena kuti chani? Pamene tamva zinthu tisamalingalira nena kuti ndidzasintha tsiku lakuti akundirangiza ndi kuchita chinthu cholakwika, ndidzasintha tsiku lakuti chifukwa nena kuti sitikudziwa kunena kuti mawa lathu libala chani. Nthawi yomwe tamva limene tingotani kodi tingosintha. Nzomvetsetsa nena kuti Akhristu ambiri mmapanga machimo koma mukudziwa kuti mukuchitako ndikulakwa, ndipo mmadziyikira nthawi noti ndingopangeze kwa nthawi ndzalapa kapena nthawi ndidzasintha. Yeti inu simukudziwa kunena kuti kodi mukhala pa dziko lapansi pano mwa nthawi yaikulu motani. Komanso aliponso anthu ena mwina amene sa Khristu amene amadzimva kunena kuti amene ndi nyamata chonchi ndikuyenera kunjoya, koma posalingalira kunena kuti makamaka pomalingalira kunena kuti ndikadzakalamba ndi pamene ndidzasintha ndikuyamba zopembedza. Kodi munthu okhala pa dziko lapansi akamakhala amembekezera zokalamba kapena yamangoyembekezera kubwera kwa Yesu Khristu? Chachikulu chofunika kumembekezera kunena kuti ndikhala zosiyana nalo dziko lapansi ndili worani basi. Ndidzasiyana nalo dziko lapansi ndili muchimo, ndidzasiyana nalo dziko lapansi ndili mu mgwirizano wabwino ndi Mulungu. Zimene zinthu zofunika kwambiri nena kuti pamene ndineti kukhala mmoyo dziko lapansi tiziziganizira kwambiri. Choncho tikamaona mu vesi yake 17 ya chapter namba 4 adafotokozaponso ndithu nena kuti kwense amene adziwa kuchita bwino koma sachita, kwa iye kuli tchimo. Pamene tikukhala mu moyo wa Khristu tiye tidzionetsetsani kumachita zinthu zabwino nthawi zonse. Makamaka tikamamaliza ndi chapter imene cha namba 5, chapter yomaliza ya buku limene la Yakobo, tikamaona mu vesi yake analekeza mu vesi yake 6 anafotokoza makamaka za kunena kuti anthu achuma amene ndi oma mtima Mulungu adzawononga. Pamene munthu ali wachuma akuyenera kuti akadziwa zonena kuti pamene Mulungu anamudalitsa ndi chumacho akuyenera akhale thandizo kapena mkono kwa anthunso wosowa. Koma osangokhala ndi chuma ndikumapanga zinthu zosakhala bwino pamaso pa Mulungu. Ndipo tikamaona kuyambira mu vesi yake 12 kulekeza mu vesi yake kuyambira mu vesi yake 7 kulekeza mu vesi yake 12 makamaka amawalimbikitsa Akhristu amene kunena kuti chani akuyenera kuti akhale opilira, akuyenera kuti akhale opilira. Ndipo tikamaona mu vesi yake 19 kulekeza 20 makamaka adafotokoza ndithu kunena kuti nzofunika kunena kuti Akhristu adzibweza Akhristu anzawo amene ali ndotani ndofoka mu chikhulupiriro. Chifukwa chake tikamaona mu vesi yake 19 analemba kunena kuti
Abale anga, ngati wina wa inu asochera posiyana ndi choonadi ndipo ambweza iye nzake, azindikire kuti iye amene wambweza ochimwa kwa njira yake yosochera adzapulumutsa munthu kwa imfa, ndipo adzavundikira machimo aunyinji. Apanso timaona kuti pamene akupereka udindo makamaka Mkhristu wina aliyense unena kuti tiwene kuti dzibweza Khristu anzathu amene ndi osochera amene akusiyana nacho choonadi. Choonadi akunena pamene papachi ndicho mawu a Mulungu. Kodi Khristu anzathu akamasokera timawabweza kamene timasangalala kunena kuti akuchita bwino akusokera? Momwe Khristu amene tamuona anzathu akusokera, chofunikira ndi kumambweza. Izi ndizofunikira kuti Khristu nalesa akhale nazo makamaka zimene mulemba amene buku la Yakobo komanso alemba mabuku ena tikamuona Aroma komanso Agalatiya analembako. Zofunikira umachita ndi zimenezi pamene tikukhala mu moyo wa Chikhristu. Taphunzira zambiri kuchokera mu buku limeneli makamaka mu buku la Yakobo, zimene ndikulimbikitseni tsono kunena kuti pamene taphunzira zimenezi pitirizaniso kuwerenga Baibulo lanu makamaka kuti mungapitizenso kuphunzira zambiri zokhuzana ndi buku limeneli la Yakobo. Ndipo Mulungu odziwa kudalitsa akakudalitseni maka chifukwa cha nthawi yanu imene munapereka pakumvetsera program imeneyi imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Makamaka amene wa Lilongwe School of Biblical Studies amene amakhala masuka kuyankha mafunso anu onse komanso ndemanga zimene makhala nazo makamaka kuchokera mu program yawo imeneyi ya kudziwa Baibulo langa makamaka kudzera ku nambala iyi 0 766 018. Mulungu akudalitseni nonse, ndipo mu nthawi ino munene ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Linje Pancras. Mtima wa Ambuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa Ambuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona